Bonke ungobakho. Phinda, Moya Ingcwele, ukusithwalela abantwana bethu. Phinda, Baba, ukubetshatha uhambe nabo, ubanikeza amandla endleleni, ubagcwalise ngamandla akho. Banqobele, Baba, okubajahayo, uhlelembe amakhephukhephu egameni likaJesu waseNazaretha. Akekho uNkulunkulu esimethembile ngabo ngaphandle kwakho wena, uNkulunkulu ozobathwala, wena uNkulunkulu ozobafundisa, wena uNkulunkulu ozobatshela indlela ekumele bahambe ngayo. Thina, Baba, singenza esingakwenza ngengqondo yethu, kodwa enhlizweni zabo babengalondanga izwi, njengalokhu ushilo ezwini lakho wathi asilonde lona ukuze singoni kuwe. Baba, sithwalele bona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name, amen.